Rongkhelan along lohan kachojor pen danglok kaprek kaprek ason kachojor atum aphan arni arve pen kachingtang jokloji aphan pura KAAC atum matha ponsi ihum kethedung ahem kimrang ponsi Biren Teron Memorial Market Complex pusi amen irponlo. Bangso hem kekim kerang ketang pen ajok arnivang lohan kachojor atum pen danglok lang-ok vo-ok lapen ason ason a-ok kachojor atum ansetame arve kejang apor ahut arve chingtang jokplotlo. Lapen arni keso ahut arni keso setame chingtang jokplotlo. Laso pen ajok chojor cholang arat atum setame mesen avarsai longponlo. Bonta adim aklong mesenlo pu amat kethu ke-ui setame adung arai along amat chevarthi pulote methang e-ok epran aphan setame meme. Bonta lang-iktha bangso visual. Bangso visual ake konatne adim a visual kali. Bangso kethu ke-ui kanemthu kanem-ui pen danglok kahiji meme ahormu lake Rongkhelan along kedo Biren Teron Memorial Market Complex ahem along chojor cholang atum kevarthip a visual lo. Ihin langdamlote kove alang kangthok le langle pulote kelangji athai amatsi ave. Bangso along arnivang setame hithi kulat kachobi atum along tangka kerung ponta do. Bonta kepangthir asai amatsi klemkle. Halapu kulat kachobi atum ahin pen setame kachepangthirjir pen kedo kethakji aphan abangke methang pen amatsi chepangthirvet nangji pu alam amatsi kematha pon ave. Laso ajok Biren Teron Memorial Market Complex abangke kanemthu kanem-ui pensi nangdokoklo. KAAC CEM Tuliram Ronghang akejapon asorkar along kaike kedo kethak chepangthirjir nangji pu kemang pen rongsopi pen danglok along along kepangthir asai kedengpon apor ahut Rongkhelan along amat kaike rat kejuiphun adim along lapuson kachepangthir kave pen kanemthu kanem-ui angnim ketokmon lapen first karlu damji atovar along amat kove alang kangthok thip pen kepa-erklar abangke ko-an chelangme bangso alamthe abangke Rongkhelan Biren Teron Memorial Market Complex along beha keklemdun abangphutin atum setame kamathapon abang kenangsot. Athe bangso ahem lake nanglitum lapen ilitum ahem ingthirjir setame methangsi dothakji lapen keter ke-er setame methangsi dothakji. Lasi bangso ahem aphan chinghonponra kaike chepangthirjir pen padopon asonte mesenji. Athe methang ahem along methang le chepangthirthe pulote kaprek atum vang penke nangpangthirpipelo. Jongsi chepangthirjir pen do pulote bangso market complex along chojor cholang arat atumsi nongme setame nangdopo. News report, KTV News.